די צענטראלע געשעעניש פון מיין באזוך אין מעלבורן אין יוני קען מען מיט רעכט אנרופן דעם אידישן סוף-וואך אויסטראליע. אין דער קליינער בראשור וועגן דער אונטערנעמונג ווערט געשריבן אזוי, אידיש סוף-וואך אויסטראליע איז א מעגליכקייט זיך אויסצולעבן גאנצע צוויי טעג נאר אויף אידיש. אלע אקטיוויטעטן, אריינגערעכנט ספארט, פארוויילונג, דיסקוסיעס, שפאצירן, געזאנגען און לייען-קרייזן וועלן ווערן געפירט אויף אידיש. דאס עסן וועט זיין וועגעטאריש. נאך דעם שיינעם וועג וואס דרייט זיך אין די גרינע דענדינאנג בערג, זענען מיר אנגעקומען אין קאלאראמא, ווי עס הייסט דער האטעל. דארט קומט פאר דער אידיש סוף-וואך. דאס פייערל אין קאמין ציט צו זיך צו די ערשטע געסט, שאפט א היימישע שטימונג זיך צו באקענען און כאפן א שמועס פארן אוונט-ברויט. און דינה שאנבערג פארעט זיך שוין ביים טיש מיט דעליקאטעסן. נו, וואס וואס די וועסט ס'איז געשמאקע מאכלים? איך האף אזוי, איך האף אז אלע וועלן הנאה האבן פון גאנץ סוף-וואך. אז ס'וועט זיין גוט עסן וועלן אלע קודם כל הנאה האבן פון דעם. אזוי גייט עס. נאר וואס דען? אידן האבן ליב צו עסן. יעדנפאלס, די מענער דארפן זיין זאט. יא. נישט נאר די מענער. נישט נאר די מענער זאגט פייגעלע. וואס עסן די אידישע קינדער אין דער. איך קוק נישט אריין אין די טעלער פשוט וואס מען גיט זיי. נו דאס איז גוט, דאס איז א גוטער סימן. אהא. דאס זענען גוטע עלטערן. אויפן אנדערן טאג האט זיך אנגעהויבן די אפיציעלע פראגראם פון דעם סוף וואך, אבער פריער דארף מען אפעסן פרישטאג. ווי זאגט מען, אין קמח אין תורה, אן ברויט נישטא קיין וויסן. און אט האט רענאטא זינגער וואס פירט אן מיטן סוף וואך געמאכט איר וויכטיגע פארארדענונג. סאו אין פינף מינוט ביטע גייט צו די צימערן און מיר וועלן הייבן אן מיט די אקטיוויטעטן. אקעי, זייער פיין. דאס פייערל וועט מוזן צואווארטן, איצטער ציען צו זיך צו די פארשידענע אקטיוויטעטן, געצילט אויף קליין און גרויס. טאקע וועגן דעם פריוו צו דערציילן דודי, אבער זיין פריינט יענקל שלאגט אים יעדעס מאל איבער, דערווייל מאכט עס פרייליך דעם עולם. דודי רינגלבלום איז אליין א דאקטאר, ווייסט ער אוודאי זייער גוט אז לאכן איז געזונט. עס ברענגט אויך געזונט אביסל ספארט. דער אידישער שוויץ ספארט איז דער בעסטער אין דער וועלט. מען דארף נישט קיין סטאדיאנען, מען דארף זיך נישט מאטערן, ס'איז גענוג זיך אביסל דרייען ארום טיש. אין איין צימער שוויצט מען ארום טיש, און אין צווייטן, אין א קרייז, ליינט מען א קאפיטל פון חיים גראדע'ס ווערק. מיטן ליין-קרייז פירט אן יענקל דיסאוער. ס'איז דא א בוך וואס איך מיין מענטשן קענען די פענגווין בוק פון אידיש פאעזיע, און זיי האבן געוואלט נוצן זיינע ווערק אבער זי האט נישט געגעבן קאפירייט צו זיי, דערלויבעניש, דערלויבעניש צו דעם. ס'איז דא א זייער באקאנטע ארט אין אמהערסט וואס הייסט די נאציאנאלע אידישע ביכער צענטראלע. און זיי האבן טויזענטער ביכער דארטן אויף pdf וואס מען קען אראפנעמען פון אינטערנעט און מען קען ליינען, ס'איז נישט דא קיין איין ווערק פון זיינס דארטן ווייל זי האט נישט געגעבן קיין ערלויבעניש, איז עס געווען אביסל שווער, אבער איך האב אפאר אינדערהיים און קדימה האט אזעלכע זאכן אויך, און מיר האבן געליינט געדענק סאנאטע מיט דניאל, דער מיין קריג מיט הערש ארסענע, דאס איז א זייער אינטערעסאנטע מעשה. כ'האב געמיינט אז מיר זאלן אנהייבן ביים אנהייב מיט זיין ערשטע בוך וואס האט געהייסן יא. נאכמיטאג האט יאנקל שוין געפירט א גרופע אידיש רעדנדיגע טוריסטן אין דעם עווקאליפטן וואלד. אזא געשמאקן אידיש האבן שוין די דענדינאנג בערג נישט געהערט 2000 יאר. די פראגע איז וואו זענען מיר? זאלסט זיך נישט שרעקן אבער מיר זענען גוט אויף צרות דא. מ'האט אזוי לאנג גערעדט ביז מ'האט זיך פארבלאנדזשעט. אבער יאנקל גלייבט אין גאט און גאט האט אונז סוף כל סוף ארויפגעפירט אויף א ריכטיגן וועג. ווי געזאגט האט יעדער זיך אויסגעקליבן די אקטיוויטעטן וואס עס אים מער צום הארצן. אויך די קינדערלעך זענען פארטון געווען אין מאלעריי, און זייער עקספאזיציע האט מען געקאנט פארנאכט זעהן הענגען איבערן פייערל. נאכן וועגעטארישן אוונט-ברויט האט זיך אינעם אויסבליק-צימער אנטוויקלט א דעבאטע אויף דער טעמע מער ספארט אין דער אידישער פרעסע. פיר פארברענטע אנהענגער פון ספארט, יאנקל, דודי, שפרה און הינדע, האבן געשאטן פעך און פייער אויף די צוויי פארשטייער פון דער פרעסע נעבעך, דעם פארוואלטער פון דעם אידישן ראדיא אויף SBS אלעקס דאפנער און מיר ווי דעם רעדאקטאר פון פארווערטס. האבן מיר געמוזט זיך פארטיידיגן מיט אלע אונזערע מעדיא כוחות. אויפן אנדערן טאג האט מען ווידער געשוויצט, געשמועסט, געליינט, געוויצלט זיך. דער באקאנטער אויסטראלישער שרייבער אהרן זייבל האט געפירט א שמועס מיט מיר ווי מיט זיין קאלעגע. ער איז אן ענגלישער שרייבער, אבער רעדט א פרעכטיגן אידיש. איך ווייס נישט ווי ווייט כ'האב פארענטפערט זיינע פראגעס, אבער איך האב באקומען א גרויסע הנאה פון דער טרעפונג און באקאנטשאפט מיט אהרן זייבל, וואס שטייט אין שפיץ פונעם אויסטראלישן פען קלוב. ס'איז אוודאי אוממעגליך אין א קורצן רעפארטאזש צו דערציילן וועגן אלע אונטערנעמונגען און פארוויילונגען, איך מוז אבער באטאנען די גרויסע ארבעט וואס האבן דורכגעפירט לטובת אידיש אין אויסטראליע די ארגאניזירער פון דעם סוף וואך. יעדן פון זיי קומט א ברייטהארציגער יישר כח. עס וויל זיך גלייבן אז די צוויי טעג פון רעדן אויסשליסליך אידיש וועלן זיך צעציען אויף א גאנץ יאר. ברען ווייטער אידיש פייערל, זיי מצליח! אידיש סוף וואך אויסטראליע. אין אוסטראליע עס איז גרעיט א מחיה. בראנפן טרינקט מען אן א סוף א בארבעקיו און כאפ א שלאף איי דיגע דיגע און א דיגע דאם דו איי דיגע דיגע און א דידזשערידו איי דיגע דיגע און א דיגע דאם דו איי דיגע דיגע און א דידזשערידו אוי געוואלדיג ווער משוגע ספארט בלויז אויף טעלעוויזיע קריקעט פוסבאל אן א שיעור אוי וויי וואס וועט זיין מיט מיר סט קילדא איי דיגעדי דאם קארלטאן איי דיגעדי דאם מעגפייס איי דיגעדי דאם סוואנס האהאהא אוי ס'איז א מחיה בעסער קען נישט זיין בערן ברוינע.